Mae Llywodraeth Cymru wedi bod yn gweithio sut i ymdrin ac amrywiaeth o faterion Iechyd Cyhoeddus, ac mae wedi cyflwyno newidiadau a hoffai a'i gwneud yn y Bil Iechyd y Cyhoedd Cymru. Ni, sef y Pwyllgor Iechyd y Gofal Cymdeithasol, bydd yn craffu ar y bil. Rydym yn gofyn am eich barn i'n helpu ni i benderfynu a ddylai'r bil ddod yn gyfraith ac oes daw'n gyfraith i wneud yn siŵr a caiff yn wneud i safonau uchaf. I weld esboniad llawn o'n gwaith ar y bil hwn, gallwch edrych ar ein wefan, ond i gynhoi mae bil yn cynnig newid a gyfraith am meysydd fel defnyddio e-sigaréts mewn mannau cyhoeddus, caeedig a gweithleoedd yng Nghymru, cyflwyno system o dweudeddedu ar gyfer pobl sy'n cario allan rhiniaethau arbennig fel tatwyo a tyllu coff, gwahardd tyllu rannau personol o coff i bobl o dan 16 oed, paratoi strategaeth toiledau cyhoeddus ar gyfer pob ardal. Mae bil a holl ddogfennau perthnasol i gweld ar ein gwefan. Yno hefyd, mae links i holl gyfarfodydd lle caiff y bil ei drafod. Dilynwch at Senedd Iechyd i weld y newyddion diweddaraf ar y bil. Gallwch cymryd rhan trwy danfon eich sylwadau ar y bil ar e-bost, trydar neu drwy lenwi'r holiadau. Mi fi angen i chi ymateb erbyn 4 Medi 2015. Eto, mae'n holl wybodaeth ar ein wefan. Edrychwn ymlaen at glywed gennych.